بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Musiɓɓe tedduɓe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Musiɓɓe, haa jooni ko fii ganndal needi ngal ka nder diina Lislaamu meɗen wonɗe yewtude fii mun. Haray non dambugal ngal wonɗe yewtude fii mun hannde ngal ko dambugal fii fawagol e Alla. Ɓaawo hiɗon anndi, musiɓɓe tedduɓe, ngol ɗoo fawagol e Alla hino mari darja moolanaaɗo ka nder diina Lislaamu, tindinayɗo e liimaanu timmungu. Ko fii ɗun waɗi si karamokooɓe ɓen ka ganndal irfaan hino konti oo darja ɗoo, hino jeyaa e darjaaji toowuɗi ɗi neɗɗo on heɓata ɓaawo needi moolanaandi e wakkilaare juutunde jokkondirnde. Haray non, musiɓɓe tedduɓe, ko fii ngal ɗoo dambugal wonɗen yewtude fii mun. Haray non, ko adii kon fow, haray ko honɗun ɓe faandii e ngol fawagol e Alla ɗoo? Ɓe maaki wonde ko woni fawagol e Alla, maa ko woni ɗun, ko fawagol e Alla e nder baŋŋeeji ɗin fow, yowa piiji ɗin fow e makko, yondinoo e mo wonaa kanko Alla. Kala waɗuɗo ɗun, o heɓay doole ka ɓernde makko e ka pellital makko. Mo waɗaali ɗun kadi, ɗun addanay on tigi lo'ugol ɗii piiji ɗoo ɗiɗi, maa ɗun lo'ugol ɓernde neɗɗanke on. Fawagol e Alla ngol hino jeyaa e seedeeji liimaanu ngun e maandeeji gomɗinɓe ɓen. E dokke maɓɓe toowuɗe, okkayɗe teddungal, maa ɗun teddugol wonkiiji maɓɓe ɗin. Ɗun towna ɓe e yankinanagol tagaaɗo, hara ɓe yankinantaako tagaaɗo, ɓe fawoo e Alla taguɗo on fii ɗaɓɓugol nafa e duñugol lorra. Haray non ko ɗun ɗoo woni ko faandaa e fawagol e Alla ngol. Haray non ngol ɗoo fawagol e Alla, banuu Aadama on hino haani wattande yila, annda wonde kala ko heɓi ka aduna ɗoo, ko Alla okkori mo. Kala ko o heɓaali kadi, haray ko Alla ɗali mo. Maa si o heɓiino, tawa wonaa huunde nafaynoonde mo. Ko ɗun waɗi si karamokooɓe ɓen ka diina Lislaamu hino rerɗini e ɗee ɗoo golle. Fii honɗun? Ɓaawo ɗee ɗoo golle waaway jogitaade wonkii banuu Aadama kin. Banuu Aadama, e nder ko yewtuɗen ko feƴƴi kon En wi'iino hay e huunde haarataa banuu Aadama si wonaa mbullaari ndin ka qaburu. Ko ɗun ɗon tun haarata banuu Aadama. Jooni non, oo faale ɗoo mo tawata banuu Aadama on hino jogii mo soono kala e saa'i ka nder ngurndan aduna ɗoo, himo faalaa suudu, himo faalaa oto, himo faalaa laamu, himo faalaa jawdi. Ɗii ɗoo piiji fow wonaa heɓodayɗi, wonaa yimɓe ɓen fow heɓata ko faalaa kon fow. Kono si tawii on tigi fawike e Alla, yondinike e Alla, anndii ko Alla okkorta, anndii ko Alla ɗalata, on tigi ko heɓata kon, ko heɓi woo yonay mo, o waawa muññagol e hoore ɗun ɗon haa tuma o heɓi woo. Ɓaawo en wi'ii ka nder ɗenngal men, aduna ko saa'i saa'i. Hannde hiɗa mari, janngo a alaa. Hannde hiɗa laamii, janngo a laamaaki. Ko ɓuri heewude kon, marɓe jawdi ɓen hannde, wonaa ɓen tawata hino mari jawdi janngo. Laamiiɓe ɓen hannde, wonaa ɓen laamotoo janngo. Banuu Aadama ko yo waɗu doy, annda ɗii ɗoo piiji ko e muuyaango Alla ngon wonaa senndeede. Si tawii senndaama o heɓii, o weltora ko o heɓi kon, o huutora ɗun ɗon e hoore ko Alla yamiri kon e ko o yiɗi kon, ɓaawo haray ɗun ɗoo wonaa o okkaaɗo ɗun ɗoo, ko luɓal, ko yo o haajitor embere ko o woni ka aduna ɗoo kon, o accana arooɓe ɓen ngal ɗoo dokkal, maa ngal ɗoo luɓal. Haray non banuu Aadama hino haani wattande yila moƴƴa e ɗii piiji ɗi wonɗen yewtude ɗoo ɗe, o taskitoo, o waajitoo, o wallitora fii no o mahira ngurndan makko ɗan janngo. Ɓaawo pellet, banuu Aadama, si tawii o heɓaali nafa ka aduna ɗoo, o heɓaali nafa laakhira, haray nafa alaa ko o tagananoo. Hiɗen moolii non Alla sifa ɗan ɗoo ngurndan. اللهم إني أسألك من جمالك بأجمله، وكل جمالك جميل. اللهم إني أسألك بجمالك كله. Ko fii ɗun waɗi aayeeje Alqur'aana on e hadiiseeji buy hino woodi yewtuɗi fii ngol fawagol e Alla ɗoo. Manta fawiiɓe Alla ɓen, fawiiɓe e Alla ɓen, anndina wonde haray ko ɓen ɗon woni jogiiɓe darjaaji toowuɗi ka liimaanu maɓɓe. Haray non ko adii en feƴƴude ɗoo ɗe, en janngay ɗoo ɗe aayeeje seeɗa e hadiiseeji yowitiiɗi e nder ngal dambugal ɗoo ɗe. Alla seniiɗo on hino daali ka nder deftere makko, kala non fawiiɗo e Alla, o yonay mo. Suuratu Talaaqi, aaya 3. Alla seniiɗo on kadi daali, pellet, Alla hino yiɗi fawotooɓe ɓen e makko, maa himo yiɗi fawotooɓe e makko ɓen. E nder aaya goo kadi, o daali, maaku yo Nelaaɗo, hay e huunde saataaki heɓude on, maa hay e huunde saataaki heɓude men, si wonaa ko Alla winndani men kon. Ko kanko woni koohoo amen on. Yo gomɗinɓe ɓen fawo e Alla. Alla seniiɗo on kadi daali e nder aaya goo, si tawii Alla wallii on, hay e gooto foolataa on, maa hay e gooto foolayɗo on alaa. Si tawii le kadi o hawkii on, o liɓii fii mon, ko hombo wallata on ɓaawo makko kanko Alla seniiɗo on? Hay e gooto. Yo gomɗinɓe ɓen non fawo e Alla. Ko fii ɗun waɗi, si hino fillaa kadi e Imaamu Saadiqi en alayhi salaamu, haa yottii e maama soro maɓɓe Nelaaɗo Alla, ɓe maaki, pellet, ngalu e teddungal ko jinndooji. Si tawii ɗi heɓii nokkuure faworde e Alla, ɗi wonay ɗon, ɗi iwataa ɗon. Ɓe maaki kadi, Alla seniiɗo on wahayinno e Annabi Daawuuda alayhi salaamu, hay e gooto e jiyaaɓe an fawaaki e an, fawaaki e an, hara fawaaki e hay e gooto e tagu an ngun. Mi anndi ɗun e annuyee makko on, hara kammuuji ɗin e leydi ndin e wonuɓe hakkunde majji ɓen fow hino janfaade mo, si wonaa mi winnday mo, winndanay mo yaltirgal e yultirgal hakkunde majji. Hay e gooto e jiyaaɓe ɓen, maa e jiyaaɓe an ɓen kadi, fawaaki e an, maa fawaaki e hay e gooto e tagu an ngun. Mi anndi ɗun e annuyee makko on, si wonaa mi taƴay laawi kammu ngun e juuɗe makko, mi elta kadi leydi ndin senngo ley makko, hara mi haajaaka ko e aynde honde on tigi halkotoo. Haray non, musiɓɓe tedduɓe, ɗii hadiiseeji ɗi jannguɗen ɗoo, ko ɗun ɗoo holli en wonde haray banu Aadama on, si tawii o fawike e Alla, haray ko kanko e Alla wondi. Si tawii non o accii ɗon Alla, o fawike e goɗɗo goo, haray wonaa kanko e Alla wondi, ko e on mo o fawii ɗon, haray ko hakkunde makko e on ɗon, ko on ɗon kadi yoɓata mo njoddi makko ndin. Si tawii kadi ko haaju o mari, ko on ɗon huntanta mo haaju makko on, wonaa Alla. Jooni non, musiɓɓe, si tawii goɗɗo heɓii goɗɗun goo tawa wonaa Alla, haray on tigi heɓaali hay fus. Ko heɓuɗaa woo, ko heɓuɗaa, si tawii wonaa Alla heɓuɗaa, haray a heɓaali hay huunde. Haray non, musiɓɓe tedduɓe, wattanen yila e golleeji ɗi waɗeten ɗin. Annden wonde ko Alla tagi en, ko kanko woni en arsikude, ko kanko woni en okkorde. Si en nawnii, ko kanko ndikkinta en. Si en holii, ko kanko holtinta en. Si en waasiɗii, ko kanko alɗinta en. Teddinen fii makko, fawoɗen e makko, iwtiren ɓaawo makko, hara en iwtiraali hay e gooto e tagu makko ngun. Ko ɗun ɗoo non woni ko dandata en ngurndan aduna ɗoo woo e ka laakhira woo. Haray non, musiɓɓe, saa'i men on lannii, darnen ɗoo yewtere men nden. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. يا قابل التوبات، يا سامع الأصوات، يا رافع الدرجات، يا ولي الحسنات.